Ena awa Alla nangu men non jooni. Ko ɗum woni yo Alla nangu en non jooni. Wattanen haqqille ɗin piiji de. Julɗo ko hoynanoowo julɓe. Man naffasa an muslimin kurbatan, naffasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyama. Wonaa ɗum wi'aɗen? Mo ittani julɗo annde wootere aduna ɗo, Alla ittanoyay mo anndeeji e caɗeele yawmal qiyama. Sabu annde nde o ittani julɗo. Jooni non, si tawi on tigi no jiɓino no heɓira 500 000 avance lebbi tati kara an, an ari a ɓeydanii mo ɗon sabu konngol maaɗa, o ɓeydanaama 250 000, an hiɗa jeyaa e sattinɓe Lagine ɓen. Faami? Ɓen e koy paykoy darotoo koy ɗa jiiloo telefonji ɗeɗɗa yimɓe ɓe. Fow ko ɓe gootun. Ko wujjuɗo direct e indirect. Fow ko ɓe wuyɓe. Ko ɗum waɗi haray ko ɓuri moƴƴude ɗo ko e wi'i yo Alla moƴƴinan en, kono yo Alla nangu bonɓe ɓen buy yahay. Yo Alla nangu bonɓe ɓen Lagine, buy yahay. Haray ko ɓuri moƴƴude ko yo Alla moƴƴinan en, ko ɗum duwaɗe wi'ude. Haray alyahud e annasara ko e reeno e maɓɓe, ka pille maɓɓe, wota en nandu e maɓɓe ka pille maɓɓe. Kala ko ɓe fiɓi e baŋŋe Alla, sinaa Alla ko gooto, hara ɓe wowlingol konngol ɗon, si ngol wonii finde maɓɓe, Alla wi'i ko en gooto. Nde ɓe arnoo Madiina, ɓe wi'i Nelaaɗo, ɓe wi'i, "Ya Muhammad, nuridu an najma'a ma'aka ala sa'idin wahidin." Meɗen faalaa jooni mooɓodude e maaɗa e hoore huunde wootere, wonen programme gooto. Ko honɗum men duwaa waɗde? Alla wi'i, "Qul ta'alaw ila kalimatin sawa'in baynana wa baynakum alla na'buda illa Allah." Yeeto ɓe yo Muhammad, aree ɗoo, aron tawton men faade e konngol. Menen e mooɗon en fotay ter e dow maggol, ngol konngol ɗon no wi'ee wota en rew sinaa Alla gooto on. Ɗum woni laa ilaaha illallah on. Si ɓe tawti en e laa ilaaha illallah en honi huunde wootere, si ɓe tawtaari en wonaa en laawol few. Kala ko ɓe yiiraa ka pille maɓɓe, Alla ko tato, Alla ko ɗiɗo, Alla ko nayo, Alla ko jowo, fow ko fenaande. Ko kamɓe Alyahuuda ɓen sincani ɓe Annasaarankooɓe aqidatu taslis, ko ko wi'etee Trinité, le Père, le Fils et le Saint-Esprit. Ɓe na un seul Dieu divisé en trois. Alla gooto, woy mo fecci pecce tati. Kanko woni Alla, kanko woni Ɓiɗɗo on, kanko woni Ruuhul Qudus on. Ɗum, mo gomɗinii ɗum, haray o gomɗinii keeferaaku laaɓungu, sabu Alla wi'i ɓe wonirii heeferɓe sabu ngol konngol, "Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha salisu salasa." Ɓe wi'i ɓe Alla ko tato, fecciiɗo gooto feccii woni tato, Alla wi'i ɓe woni heeferɓe, nden finde ɗon ko en woɗɗito nde. En woɗɗitoto kadi nde finde wonde Iisaa ko ɓiɗɗo Alla. Almasihu, ibniyatil Masih. Wi'eede Iisaa ko ɓiɗɗo Alla, le Fils de Dieu, ko fenaande laaɓude pos. Min mi yewtidi e pasteurjo beninoijo, ko Togo men yewti, fii o ɓiɗɗo yagal Iisaa. Mini mo, pasteur, aayeeje ka Iisaa wi'aa ɗon fow ɓiɗɗo ka Bible, ko o wi'aaɗo ɗum. Ɗe Iisaa tigi wowli ɗen ka Bible, tawi c'est le parole saint de Jésus, Iisaa noddaali hoore mum ɓiɗɗo Alla. Ko adii wi'ude Iisaa ko ɓiɗɗo Alla, ko goɗɗo no wi'ee Jean. On wi'eteeɗo Jean wonaa taalibaajo Iisaa on, ko arɗo yi'aari Iisaa, yi'aari yi'uɗo Iisaa. Parce que e ɓee winnduɓe Bible on, évangile ji ɗin jowi, évangile ji ɗin jowi, Injiilaaje ɗen jowi, attii ɗon ko Matthieu. Matthieu n'a jamais vu Jésus. Luc, o yi'aari Annabi Iisaa. Jean ɓe ɓen ɗiɗo ɓe yi'aari Iisaa. Paul yi'aari Iisaa, ko ɓe winndi Bible. So ndaari Luc chapitre 1 verset 1, o wi'ay ɗon, "Ô roi Théophile, je te rapporte ce que j'ai ramassé dans les mains des hommes qui n'ont jamais vu le prophète." Ko mi woni on jonnude kon ɗoo, Théophile, ɗum ko lanɗo on, miɗo jonnude ma ko mi mooɓi e juuɗe yimɓe ɓe yi'aari annabaajo on. O ƴetti goɗɗum e juuɗe yimɓe ɓe yi'aari annabaajo on. Yarli kanko o yi'i. O yi'aari annabaajo on. On faami? Matthieu kadi ko o wi'i wo ko mi woni winndude kon ɗoo, ko ko hooloraaɓe gannde Linjiila ɗen e konnguɗi Iisaa ɗin jonni men kon. Ko ɗum mi woni yottinde. Donc ɓee ɗoo yi'aari Iisaa. Jooni non ko honno Jean wi'irta Iisaa ko ɓiɗɗo Alla ka deftere makko, ka chapitre 13, verset 16, ɓay 3:16. Chapitre 3, verset 16, o wi'i, "Car Dieu a aimé le monde qu'il a fait venir son fils aîné. For God so loved the world that he gave his only begotten son." Wo ɓay Alla yiɗi aduna on, o addi ɓiɗɗo makko bajjo on. Ko Jean yeetoto en Iisaa ko ɓiɗɗo Alla, kaa ko Iisaa yeetoto en ko woni kon? Ko Iisaa duwa en yeetaade ko honɗum? Annabi Iisaa non ko honɗum wi'i en ka suuratu Maryam? O wi'i, "Inni Abdullahi atani al-kitab. Je ne suis qu'un serviteur d'Allah et il m'a donné ce saint livre." Min ko mi maccuɗo Alla, o jonni lan nde deftere laaɓunde ɗoo, ko mi yottinira diina e mooɗon, onon banu Israa'iila. En jaɓay ɗum. Iisaa wonaa o ɓiɗɗo Alla. Ko ɗum waɗi mi wi'ino on pasteurjo ɗon, min ni onon hiɗon tooñi Alla taw. An a yiɗataa jombugol ɓeyngu maa ronka jibinde. A yiɗataa yi'ugol ɓiɓɓe maa ronkaa heɓude taaniraaɓe. Ko honno yeloranɗon Alla ɓiɗɗo, tawi on bakanaari mo taanira? Ɓay Annabi Iisaa duuɓi 33 wi'ɗon o maayi, o waraama fii yo yimɓe ɓen laaɓu e junubaaji muuɗum. Alla kan yiɗa heɓugol ɓiɗɗo, tawa o yiɗaa yi'ugol taaniraawo makko? Pasteur an, hiɗa yiɗi ɗum? O inni non. O inni, mais l'homme ne pourra jamais comprendre la parole divine sauf à l'aide du Saint-Esprit. Si a faamay ko Alla daali kon, ko bee Jibriilu janne. Na min, Ustaas Julde en yoni ko janna min Qur'aana. Na bee min yiida e Jibriilu. Min janngay nde e juuɗe yimɓe. Wa laqad yassarna al-Qur'ana li-dhikri fa hal min muddakir. Ko e juuɗe goɗɗo min janngata Qur'aana. Min habbaaki malaa'ika fii ɗum. Ko ɗon menen min yetti Alla, min jannindiray nde. Ko en wattan haqqil moƴƴa moƴƴa. O 24 mo wonɗo yi'ude feetugol 24 on fop ko wurnitugol wonde Iisaa ko ɓiɗɗo Alla. Tout court. Sabu 24 on ko humaa ko e Iisaa, Iisaa no humidaa e ɓiɗɗinkinaneede Alla, wonde ko ɓiɗɗo Alla. Nde Alyahuuda ɓe wi'no Iisaa ko ɓiɗɗo Alla, ko honɗum Alla wi'i? تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا أن دعوا للرحمن ولدا. Alla wi'i, تكاد السماوات, kammuuli ɗin dow no يتفطرن منه, hiɗi taƴa sabu ɓe wi'i Iisaa ko ɓiɗɗo Alla. وتنشق الأرض, leydi ndin faalaa seekaade ndi ɓoroo. وتخر الجبال هدا, pelle ɗen ruuya ɗe muncitoo. أن دعوا, fii Alyahuuda ɓen noddanii, للرحمن, Alla jon yurmeende, ولدا, ɓiɗɗo. Ɓay ɓe wi'anii Alla ɓiɗɗo, a pew kammu ngun taƴa, leydi ndin seekoo, subhaanallahi l-azim, pelle ɗen ruuya. Fii ɓe wi'anii Alla ɓiɗɗo. Si tawi on dammbaaɗo e muuɗum ɓiɗɗoyaagal, on wi'aama no waɗaneede anniversaire, ko woɗɗitagol kaa ko ɓattagol? Ko woɗɗitagol. Ko ɗum waɗi karamokooɓe ɓen fottani kala ɓiɗɗo julɗo, annduɗo, jaɓi Iisaa na ɓiɗɗo Alla, kono waɗani mo anniversaire de naissance, ko wi'etee Noël kon, hara o woni keefeero geddo. Ɗum ɗon ko ɗum woni fatwa ulama alamiyan, hiɓe fottani wonde e dow tewaare waɗugol fête 24 on ko keeferaaku. Sabu Allah tabaraka wa taala no wi'i, "يا أيها الذين آمنوا," o wi'i, "يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعض ومن يتولهم منكم فإنه منهم." Mo tawtii ɓe ko e maɓɓe o jeyaa. Haray ɗum ko en wattan haqqil moƴƴa moƴƴa. E mi sikku ɗo nana ɗo hay haala goo ɗo ni wano ɓe lamɓe mokobaaɓe ka alhaali ñaamugol ko kafaɗa. Nana ɓe na ɗo ɓe na wo jooni men alaa senndindirde ɗi partiiji politique e FNDC. Mbi ton ko gooto, faale on ko gooto. On senndindiray? FNDC faalaaka bonki. Partiiji ɗin kadi no faalaa henndaade moƴƴintina leydi ndin. Ɓen ɗiɗo weldataa. Wonaa nanndude yaadataa. Ey Ceerno, donc si nanndi yaaday. Ko ɗum waɗi ɗe balɗe ɗo mi ari taaneri ɗam, tawi paykoy no dari, ɓe jogii laawol ngol. Ɓe ni wo, honto on ɗo iwde? Min ni wallahi mi muusa ka laptaani mi woni iwde. Ɓe no nganndaari hannde ko yaltugol wiya ɗum ɗa marsata. Min ni e koye fof woni wirde ɗum. Ɓe ni a wowle men nana. Goɗɗo goo ni wo ko Oustaz Abdallah mo mbeya wo, a ko ɓe non duwa wowlde ɗum. Mi jippini vitre on, min ni a muulan fen. Ɓe inni yonata on ƴaway ka hoore kapo. Mi ƴeewi ka hoore kapo, mi waɗi nin. Jaa, si a waɗi nin, hara a yeɗɗi. Mi waɗi nin, min ni a muulan fen. Pay ko ina a ƴawe non jooni yaho. Ɓe ɗowti lan han ka reformato to. Min waynondiri e hoore teddungal. Wallahi, goonga no weli Ceerno. Anndi goonga ko laaɓuɗum. Mi ari han ka reformato to, si mi wiino ɗon alamma ne. Ha baaba, min e bayana. Yani, Allah ko hawniiɗo, yo Allah wuufin en goonga on. Haray 24 e 31 ko en woɗɗito few, wonaa diina meɗen. Nani? Arten ka wonnoɗen ɗon, janngen science, janngen diina, janngen kala fannu ko janngetee, branche ji gannde ɗen fow fii en yeɗɗu ka aduna ɗo, janngen médecine, économie, politique. Si wiyaama winndugol l'armée, police, winndoɗen. Si wiyaama winndagol gendarme, winndoɗen. Si wiyaama ɗaltagol fii dogugol, wakkiloɗen, ko e nder ɗum yeɗɗeten. Faami? Kala ko memmini e piiji yeɗɗuɗi ɗin wonen e mum. Haa hannde en nanaari taw ka wiyaa, haray mokobaaɓe champion ɓe yarooɓe beere ɓe no tummbondiri ɗo. Hein? Mokobaaɓe yuppooɓe tuubeeli ɓe no tummbondiri ɗo. Mokobaa champion ɓe wattotooɓe paɗe njane no tummbondiri ɗo. Ka wiyaa mokobaaɓe wo ko ɓen ta ko diplômé ɓen e cadre ɓe ɓen e politicien ɓen e docteur ɓe ɓen e karamokooɓe ɓen ka. Ka en ƴoƴanaari ɗum hoore men. Haa hannde nanaari festival teddungal fii fiimooɓe duroogu. Fiimooɓe duroogu ɓen fow en yii no ɓe wattiniri. Bob Marley en, Ayaman en, e Uroy en, ɗum fow maayi ɗo, hay gooto wiyata yo Allah hinno ɓe yaafo. Hay gooto susta wiide ɗum Allah, yo Allah accan Bob Marley. Hay gooto. A faami, ɗum wuuru ɗo annda nafaari. Lorri kadi. Lorri. Nafaari lorri. Nafaari hay hoore mum. Sifa ndu Américain ru wi'ano ndu, mi annda ko Tupac ɓe nata ndu wi'ano, ɓe ni wo ndun wowli goonga ne ndun yenni Porto. Jooni non ko ndu maayi tawi ko ndu mari kon fof no e juuɗe porto. Ko ndu mari kon fof, ko ndu yimi ndu heɓi kon fof no e juuɗe porto. Ko ɗum ɓe ittori mo mone taw goɗɗo wolta fii ko acci. Bob Marley en ko heɓi kon fof, tawi ɓiɗɗo makko on Ziggy Marley ko yo yimu fii yo heɓu ko o wuura. Si naa ɗum wa ko on yimi kon, e ko wi'aa kon Bob Marley heɓi e music, haanino hara ɓiɗɗo o ɗo yimaari fii yo wuuru. Ka Ziggy Marley wi'i, "I'm singing to live. I'm singing to live. I'm gonna sing to live." Bee mi yima fii yo mi wuuru. Jaa ko ben makko yimunoo ko nafaari mo. Donc ɓen ko yimɓe fuyanteeɓe perduɓe aduna mum. Ko ɓen ari aduna anndaari ko addi ɗum ɗo, iwi ɗo, remplisaari mission muɗum, wota en jokku ɓen. Ɗaɓɓiten yimɓe yeɗɗuɓe ɓen, jokken ɓen, wowten yeɗɗugol, yiɗen yeɗɗugol. Si en yiɗii yeɗɗugol tun en yeɗɗay. Kono si tawii en yiɗii ɗo en sukaaɓe daragol ɗo e ley manngooje wutta ɗon haa haqqil ki yacca ɗum, uggino ɗon ñallal ngal fof wi'a no siyansude. Si ɓiɗɗo gorko ñaamii tawi ko yo uggino, moodi ɓiɗɗo gorko ko yo ɓanto ko ndaara ka. Kono ka on tigi gayni regilde ngal baapal wo ko anndi taw perdi hare ndi ugginii tun ɗon. O ɗon ugginota haa o fuɗɗo yoodaade ɗon, o siyansa ɗon, haa o ɗumanno. Hara mo miijo tun ko hombo jiloto ko jogii, ko hombo sakkoto, e ɗuma ko dégâtji tun o miijoto. Ko ɗum tigi anndita a ñaami ko nafataama aduna e laakara. Hein? A habbaaki diplôme wonde ɓee ɗoo wutti haa hino diplôme maɓɓe on. Ko ɓe janngi haa ɓe heɓi diplôme. Ɓe janngi haa ɓe woni expert économie. Ɓe woni expert ɓe en matière biologie. Ɓe woni expert ɓe en science politique. Ndaari hannde sukaaɓe heccuɗuɓe ka leydi meɗen ɗo wonɓe briyude. Pay koy ni wonɓe briyude ɗo, goonga on ɓe janngu ko laaɓi, ko fow qirriti wonde mo janngi ɗum o yeɗɗi. Seenoree ɗo, sentoree ɗo ka diina, maake men heɗo joɗɗingol député ɓe, joɗɗina ministre, joɗɗina hay président de la république wola ko faala, ko ganndal tun waawi ɗum, Ceerno. Kana non woniri. Donc ko ganndal ngal ɗaɓɓeten si en yeɗɗay, wonen yimɓe yeɗɗuɓe, hay ken o yuppugol tuubeeli, haa nde wi'aaka ɗo piiro no saati noddane en yuppuɓe tuubeeli ɓen. Ka, ko si ɗa haɓɓi tuuba o aru. Si wi'aama piiro ngo meminike ɓe na noddane en worɓe ɓen, haɓɓuɓe tuubeeli ɓen, yuppooɓe tuubeeli ɓen no anndaa ko gaynata. Ko hebbingol kabineeji e kammbangol ben mum, e reedingol jiwɓe, e ñaamugol futi hirtoro cekeeri waltundi. Waalo immo bimbi ara no siyansa no nervi tun, kayɗa ɗum wono fii fo pette. Donc haray sukaaɓe ɓen yo accu ɗum, yo ɓe wakkilo ɓe ara ka duwaɗen wonde ɗon. Ka duwaɗen wonde ɗon ka ganndal e ka wakkilaare e dewal. En yeɗɗay. Ko en ɓii moƴƴuɓe, ko en ɓii yeɗɗuɓe, eɗen weli yeɗɗinde. Haray no gasa on faami ko mi faalaa wasiyaade kon. E jokken ko woni haqiiqa kon, selen ɗin piiji ɗon, 24, beere en, duroogu en, sakkagol ɗo jiwoy en, jilagol telefonji, kammbangol ben mum, so yeeyaari nde tumbere na ɓollan. An kadi wakkilo heɓa tumbere yeeyeteende sela tumbu mawɗo. Mawɗo arno Konaakiri ɗo no gasa ko gosorɗi o hayli o yeeyi haa o heɓi tumbun. O jombiri sonnaari on tuma rewɓe welaa heɓude. O jombiri ɗo kara han, o ƴami hay gerto fii yo heɓu ɓeyngu. O jombiri biro ma nin ɓe naw yii jooni tumbu maɓɓe bajjun kun ɗo a yaray kun alman, si goɗɗum non heɓoyaaki. Ɓay wallahi mawɗo goo Hamdallahi ɗo sallijo nun Prince, ka bord de la route du Prince. Ɓiɗɗo makko on mbi yahi hannde min mi calculi min e Oustaz Nuusi, min calculi bi suka on yahi Europe, waɗi 19 ans. Non, eno on anndi. Ɓe voilà, Oustaz Alfaajo ɗo no geli ɓay ko menen wonduno. Mawɓe salliɓe au bord de la route de Prince. Ɓe yeeyi tumbere maɓɓe, ɓe ƴetti sagata maɓɓe naɓi mo Europe. Ɓe hooti Fuuta ko Allah walli ɓe, cewkoy koy ɓe heddorno koy ɓe darno e suudu paandi ka Fulawa. Ɓe ƴetti rewɓe maɓɓe tato, ɓe hoddi e maɓɓe ka Fulawa. Ɓe yanino tension fatike, sonnaajo ara non. Ɓe wondi ɗon e ɗiɗo ɓen, payngel ngel yahino 19 ans, o addanaari ben makko hay welooru. Kuddinaaɗo haaɗi, a yeeyini ben ma cuun gootun ka capital, a ronku wattande ɓe huɓeere. Ɓay a anndaa si heɓoyto e si heɓotaako, wakkilano hoore ma. Si no ɗuuɗi non, hatta ben ma waɗani kono cuun bajjun. Ha, raɗagol mawɗo yangiiɗo Konaakiri ɗo ko ɗo anndi, natta on Fulawa. Jamma wo regila affaire ji makko ɗin tinna ara o maayaari. Si naa ɗum haray a lutti. Donc, ɓiɗɗo gorko ko yo wonu neɗɗo yelotooɗo ɓeydagol, wota o yelo haaɗugol ka o fuɗɗii ɗon. Gasa haray on faami yewtere nden. Inchallah, haray mi darike ɗo. On yaafoto ko juuti kon. Ko yiɗangol sukaaɓe ɓen tun, ko yiɗani hoore mun kon ɓay. En fof ko jolokowol gootol ngol taw en feƴƴaari ka jolokowol ton taw. Hay ɗe balɗe goɗɗo ari ka amen son foni ada. O wi ɓeyngu an wo mawɓe no ga, ɓeyngu an ini ta fillo ɗum. Oustaz Abdallah na mawɓe. Bon, on tuma non mi yalti. O yehi mi inni on mawɓe, mi inni a ta fillito. Andi ɓeyngu an wi ta fillo, min mini ta fillito. O wi ko ko mon kon ɓuri haadde. O ya wota on fillo, min mini ta fillito. Faami? Mi waɗi mo ɗon kuuji ɗiɗi. On tuma inni, apa ɗon ɗum metti on, min ni hihin kan. Mawɓe ɓen ko Oustaz Alfaajo en na menen. Faami? Donc, haray on, ko en sukaaɓe taw en laaɓindirana e reedu, yiɗindirana e moƴƴereeji ɗin. Hein? Haray yandi ko wakkilagol. Bi iznillahi ta'ala, polgal ngal aray. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.